Paing kom tigin treskal. Ay show loman. Na ola mit kulacnsap lan KahsInKol lowos in paing mit naga walash Kosrae ke pelchinge. Oana pel nukewa kade we mit naga wen kaksakin kat ke pelchi si bekek na shesh kadin da akollah long gas mon lal. Na oana pel nukewa kade da ka tapan kateshik ke kat tapan nge kade usilu ko oana nan alallah na kade ngishe mit nukewa lash Kosrae in like share live gas lowos ke pelchinge. Like and share. Am gulo malap ke kum long ngosho na gulo malap. God bless you and your family. Tigin vingum ka nushe onan kat Allah sano na kat share ke pelchinge. Tigin pankom kumpuga. Wana kan Ona sige kunaek skon nge badin varske kay gulo. So nge Like share, okay? Wow. Well, dog share dari. Pangam tak share nga. Well, tawagi langosyak. Diwan, basta met. It's just level lang eh. Kay muna. Kay gulo malap tigin ke onna los kungan kada. Tuguna met just ngan kada somna ke program ni kes la lasha. Okay. Ara pelchinge namnas kan we mit lowos ke KahsInKol ngayon pain mit nagawalash ke pelchinge namnas wana pel nagawa like share live gas lowos na vinash comment chi magum ke ligyan akketeyac kaywa dikiya example chi bange tigin mekil kum gulo malap ke arsluman ikaw wana sim tigin wana nga kalimia papener singan siyak ngan like a share kada som na ke
onin ikesla van KahsInKol lowos kepelchinge. Kun naun sugungain kata somnera tigin Trescal Ken Washington. Finan Ken Washington nandako orela Brian ikesla. Nagat farela sham we announcement chilu evinash nagat fashnamit. So nice like share. We got kyon sugunga. The Trescal get the fashnamit. The kunon sugunga data ka room. Well, lumalap. Hello. Well, kuloman lab tigin Trescal na kuloman lab na sinmet lash marsh ke live kasa ke pelchinge pain kum showloman wana kalamya ka kata somnel tigin Trescal nandako kesta ke shiproy nagat fashnamit. Tigin Trescal. Ay, lumalap. Kaksakin God, we come. Na Mr. Liban. We met where to go mauchak target belchingea. Inana kalimila Mr. Liban na. English kum kumin wikat kadin kain siyak tatagani lasha fat fashnamit. Katagani broy. Kat sifil be pasta yetom, kat flat lash. Sifil be akollah kom. Kat mochi fun. Siya na kim daw ken nukewa ko relaxaw fel. Kum na may katlameta. Kikatanin siya nekias kum ni katyang. Kadisu siya na fin facing kum akollah tari metlo min kain. Kashika din ta foi katle. Kulo malap kilong silom. Kum sa pa mawen kulo si fun na nadum. It's just Christ in the ka misya cash meta. Lela na siya nukewa in ganakulin. Lapan shaleb yan lang silom. Lalian lang silom na siya. Na wangin siya ka na rin ako. Kung kat mo siya sham na rikle kshaw evel. Eget mo tayong naki Rek ma utuf lom. Kat ng shesim kat papatamash. Anak manas. Aknas na sigat. Rek makin kat nakitok shalom. Kulo malap kilang silom na siya kat nekin met kuluk. Kum rek makin kat analang kulacnsap lom. Mainge na uwi matanin siya na siya. Kipesing ipegat pray cash. Mwet kol nukewa. Pinnepreston na merke. Government lasha. Kulyan alu lasha. Ed nukewa marsh met kolwe. Kaya na si kasilom. Rin na baba. Naknas wikat ke kasinge. Ke katagan fake ka. Kaslo minakaya met lash. Mamatape. Inshuashik. Seke masla. Mtayin lamano. Ka mapalakin bengalingalan mano ke pelsinge. Nanak manas kat papa kat lut ke kainin moymen bes. Siya na dumiak fashila fin pelsinge. Ekom fak mo eligia KahsInKol euros met kulacnsap kat kenrek makin. Leila prailar hen soek na rumin kain katwek. Akketeyac met lashing ikewa. Ilosin ka ben syukkum si fena. Finne met wias kat liknatash. Mamata ben kapur ki pelsinge. In prison ka uye. Kakat pe makapri ka di si fena ki.
makulukwan felsingi. Nanak manas talalasinin kostigikat. Katjaman kan namet wiers pemamda ke pelinasyo singi. Pelin yoksella. Kimutsiauklena wiers mamtulle. Kashikat katpapa. Paas peesira katakan ke kastlum ke pelsingi. Kadinkan wi fakak. Inakkeyamet las kastlum takan aksiwasikat lutikat. Inse uunasies. Kyllä mallap nasyum. Kel na Mr. Lipan. Siyaulal. Estaflan KahsInKol. Kamat fakak na kewa. Kamat nalalfungin na kewa. Takkulope. Nan kel siyape. Kat palakin siyawu. Kimawala na pespes kumara. Kinem kat papa. Katakalan fast namit ke pelsingi. Kat nalalfungi. Lamewikat. Kinem kat fakkulo mallap nasyum. Amen. Well, namlaliban. Namalap. Bela nga vlogen na room. Aping lang siya sa school ngayon. Akaben sa school ngayon. Kung lang. Fashmit sakluk. Okay nga. Ready matakang ibe. Inge. Well. Lock the room, Mr. Liban. Kay kulomallap tigin. Ngay spela inaw lamat kulacnsap ke KahsInKol in Paing nagawalas ke pelsingi. Kulomallap ke oya wulan kat liga week se fashion ke oya kosingi. En kumarswan chap kum lenta
large fin in San Antonio, Texas. Kadaw kota na kaya sinyo PM on Tuesday evening. Kulo man lap karslan man nagaywa ke pelsinge paing kum siya uloman. Inuwa na pel nagaywa wangin mayok kat ke na fakulo mal na singkat ke lusi pe pel silas katin taka akollah pen long kanun wixing. Na kadin pel nga wisi slide katloing tana katak sifil winter quarter nakatruan na ke spring quarter ke week na. Marchlin luo pa me Shenri mit ke quarter singe pangan ingom dali much macreen langan fall winter dari spring pakatruan na ke March April May na pangan chivela laplash na ke March April May may kishe yok molo costly sacrifices may kishe yok molo katsum na ke me unit tolu mai taga ke masingan ke koto singe unit chime da pangan iwenak tak may kishe mayak nasnas iwenak tak may kishe mayak nasnas laisin siya nakalmegos na unit luo siya yangan kada taga cover ke me April May ta unit ak luo singan pangan si felalap siya ke malam April pangan Christ may kishe falla na nasin nakaywa pataga ke laisin on kort na kiya aksyafiyan ko to singe unit ak tolu may kishe yokle na enien wukle laisin siya na ke singal tolu rela panangakalamingan laisin singal tolu na phone na pa kulgat ke March April May nakatsum na ke siyan really make or met ke March ngan kasi siyan really ke March ngan pangan siyan really met apatagangan laisin 1 pataga ke March lan luongan Sie Tokosrai lan Mwet Sie Mutunfacl Mutal Sie Tokosrai lan Mwet Sie Mutunfacl Mutal pangan Mwe Read na ke siyan rishingan Exodus singal sie na ke singalakos na gede taka na ke laisin naklu singan gede akollah green likia na ke laisin naklu tolu akos limekot na ke cover malam March the focus la como pange na ke laisin chimeta pange Exodus singal first na ke singalakos laisin chimet pangan ke unit chimet pangan kunokon na ke week ngai na unang akademia Sie Tokosrai lan Mwet Sie Mutunfacl Mutal pangan si felalap ke week ngai na kunokon man din na ke sette daga akyohkye si felalap singan na shenri pen na usi si fe na ke shenri an tok ta vingum liu Kowos pangan Mwe Read ngai daga ke fakyak sham liftikas fakyak si pemaika so pangan me ina claims kadin pel na nga kundi lapangan may taga kaya fakyak sham liftikas na maika katsum na ke me kitak siya pangan taga ke sapta singal first megos na ke on course na Mwe Read Exodus singal first megos na ke on course Kowos fin akosyu alien wolacna Kowos famit lok sven fell on a phone malak ta Kowos famit sullalak Kowos Sie Mutunfacl siyak la nasin nasip makayana Kowos kulacnsap oana Mwet namnas kan wikom sipla Read first ngat lasing Kowos fin akosyu alien wolacna Kowos famit lok sven fell on a phone malak ta Kowos famit sullalak Kowos Sie Mutunfacl siyak la nasin
na shik makena Kowos fa kulacnsap ya wana Mwet tol na wana akalam Paing siya pangen srikrik makin pa na Mwe Read siya na ke shenryang exodus siya na ke siya na kol tagay ni Mutal siya me tiga sang na siya tigin tres kalen taga akyohkye ba vingat tiya na Masium leke Genesis far na ke exodus nga wang mic leke Kadel the fat na sila prem ke Genesis mo siya pelto Mwet lo me fa stranger in a strange land, in a foreign land. Tala some stranger. Na pakat kalam ke any chap. Elos mutawaek ke yang fu to ngol. Tal wo yak kadel sabal la mo sislan so. E vingat loin na ke akokse makatla ta garela na ke sifil lap singe. Inale usie man na klak kom na ke wik singe sie Tokosrai lan Mwet tol. Sie Mutunfacl Mutal. Yang fu ko to elos nta ke akoklan kokolan Mwet icha arskain adupandan lalos. Na yan akatle ritimel dala le aksikosya ke los le legal fero uselos me. Taka na ke maluto chike wikne. Na akia masa. Akyohkye alu na selos. Pange wanain pange me mafto to si may nagadin pitcha si may nagadin shalala liye ke oyelan kata. Wanain ngan mo tukun malim tolu taka Mwet ngan fataka shunen Mount Sinai. Yelu otoko elo shakulan som na yen may sifach na kemutan mutan fel wolang. Naramilutud nga taka ke exodus liftikas kadalya na uselos me mta kakyohkye masaplal. Diki akwaklal nga pakade taka Kunokon nga taka akyohkye. Malutud siya nga. Yokshupe kadin kalim na kemola kumamisya nga. Tangalya pa na mo si ma kat na fan na misya kat na fan na nash misya na si bemolya pelji kat for laulya ke ben akwaklan kat na si koma pakatan yoklan na siya kat ta fashka akwaklal ta li akwaklal molkin ope naragat taka na ke malutu chengen taka na ke ikeslalan koto chengen na pange machamay na kadin focus na gen. Kadin alle akostin na ke malan kad, molkin malan kad. Kad arpeyen may simising. Yang nga ulma elos mtayen may sistik na din kad, ngay malutod na sikko. Kadars yen may sisingin na. Fela siya nga yen may sisi. Siya kulukla na tuminian lal, wana akademya nga elos pataka, sifekas kadin somniki akoklan kad. Ay yokshupe kota singin taga kes makinye katla me makishena yok molo si pa na kadin loin na ken costly sacrifice kes ben long si yoklan kat na sikko akwa klaling akwa kitari katli redemptive work ketlik na tin kat nga ushelos metako digyan nicha when I equal si liang manatal nga el ushe met nga ako na nain wangin la el som ushal lang me kenash ben akwa ke pakoten yoklal na sikko mo siya katash peke kat mi siya al na sile kat latar metliki tawaken fel pa maki pakoten maki lang si kawulal na kaya nga ako marsh ka akwa klan kata mo siya met Christine met lalal fungin Jesus Christ kat pa met tolo Pwede ka na kaya malutut lasyo. Kad pa may karangin kaslan ka. Kad pa may sikak matanja yak lin na kaya waproy kaya may tlaf masak nam taki sikosyo. Sikosyo klan fellow. Wana kasi employ sila tigin tres kag biyang yan. Siya nam taki kapulan fellow. Siya ngayon mataki met. Gulang malap kaya aslan na kaya wakada sumnal tigin tres kag lenta ko. Toko yan nakatsum mutawaek. Dahil kaya fakyak sapta siya. Kunokon na kaya mante yan. Wana nga kalimya nga tigin tres kag le karangin Monday, Tuesday, Friday, Monday, Wednesday, Friday, tigin tres kag le karangin Tuesday, Thursday, Saturday. Nalda ka rela fakalo na kaya tosta.
Timbela kulomallap karslan met nagawan namnas wikat ke inge. Tindreskal kulomallap. Ikaw na shoes na gawa. Stakduk. Inwina faklal lemnister lipan. Ikesla silalingin na gosfin. Lilaletakan la wona ke lessons ma takoin kashikat faraniki week penange. Pangalaban due diligence ma larela ma. Alena kasha yasven ng alalfungi mo. Kosmet makal ngayak kimalututa. Ale ekaben loang liya naki. Lesson names ka naki. Kasi mamalakalim yung Kasi English naki. Kapun malutut ke wiksing fact mo. The Holy God is the redeeming God. Kat matal singe. Pata ka mulala ransom sina si komdiki makuliklak koma. Nara. Nateflok na niki. Naka may lust folk na ichap may ben from ke mga. Ito ko kita asam shuwo kon kosh kay gash. Mga ito ka in sifil be akes makunyekat. Ke wala na lang gat ma. Mising isap kat shon mati. Isap kat safashik kun. Mulala las na siya Second World War ka. Oya na kayo mat patatyang na kayo. Na malutut siya nga ito ka in pasyalam tanin siyas. Kadin siya take things for granted. Kadin dik siya loang na kayo wala na lang gat. Kadin kain gasas na yorol. Mayin el makifan na pamulala. Taka yoromia. Na where better place should we be at? Kadin da ka nagikastan God. Should be awian na naklasan ki. Mapay si wastal. Aklon singkat lang akan bulal. Lemnister lipan ke platform siya nga Kadin kain. Taka ikasek kunokon mas nga. Sima lang siya akalimi nga ba. Pinjakla siya pa kada ikasek kunokon nga msiya nga ki.
manninige sette. Na floklasha kat finsakin modin flokki tosta ke casualan kat. Indagain me akketeyac mamae lutia ke sriksrik ria ko ine kasek peke. En si mga kika din na loeng na kemalutut ni kadin phone laki ba. Asna met bangon mo. Oh, malutut si penangan porek ke sriksrik le. Aw pay. Tasakta pellas kita wiya. Malas ka din ito lang Kunokon ke Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ngayon siyang nag-ito lang kapag mo naksing Katsi mga dakflat singe katental singe el pa muli katel ki makuduklasha el molo latari ki ransom sike when kulose fana natal el sa pa muli katle pero na flok na role Mr. Liban kamalap Tigin kung gulo malap ke sampramin kes laloman wana makalamingan kate fast na met fintra ko bagadin akketeyac falna ke inland met nagawa wana mapapala simle ko gaslan kada kalimi ke belchinge nagada sum nage Kunokon nage mantean finga ka nushe ipshtolu mai sampram kinyak ka ipshtlu mai sampram kinyak ke mantean nage sifean kat pa metol fakya sie tolu nage algosh Mwe Read na arship luoke ikesla na sibek kashin Paing ikesla lan me pukshinge na kashin Paing pa fos akos na kalgosh avana siltigin musengela katlemo tolu na kalgosh alle fototo Mwe Read chenga alle kanung na pa ina yok shipe kaina kadin takapasalla kanin kas masam kinyak piatitut pasi churchit kosha pasi me oye ma efashikyak masikyak tari sikyak ka efashikyak polil akketeyac ka saklu sonil akketeyac mit Christine ngain belsia na kelala fingalos men wano ma pacl na tas Kosrae kalimela mit Christine ngata kalye kepon belching na vingot sumli ektesh context na ka background ke historical background ke pukshinga dana mutke mashimle ke 95 AD puksilal songe mutke pemo el matwaje penangen pa matwalin belchingan als most like fintagasi pang patmos na Mwet electricingen pa ito ka na kay ipsiak luongan o siya akos na kay alkos ngan el siyum na sin churches ikos to metigi ito ka na kay ipsiak luongan kat sum na kay ipsimeta na usipa po ay pala riti ka din magin na po ay pala fast na met na siya ka din pelingan sum siya po ay pala na usipa na fast na kay blue mag inanak kalamiyak kay mantiang tigin kung kan hindi tigin anigin namlong pa siya kung kan hindi display ke pipeline niya na tigin kumlong pa siya ka okay kay kulang malap na force na gatulu panan pangan prologue pangan kesla pangan oye shima esang kesla me book revelation na kadito la book singa shimna son el shima tamalitu del smosla gospel son shie son luo son tolu son na daga me smosla fakya ale pakanten me images ke book singa arsaptalong luo ke akketeyac general outline ke vingat ke liye na siya na ke saptal me or akketeyac samframlal
son na sin churches to ko yang sapton kos na gisingalal kos tisit ba sampram kinya church when utakla rapture elos utakla dar in belchinga na sapta singalya na galong luo ito ka singalya fara sit ba sampram kinya me church flow ko singan pan second coming singan so to kana ke malutuchi na ke mandian ngan akalimila me fostolu akalimie Mwenche woma etaka na shelo shariti ka me long kaske puksing. Now for general knowledge, our beatitudes, our blessings eat korske puksing. If we got some die mwenche wonge arske sapta singala kors, arske sapta singalon kors, sapta singalia, sapta longoul, na luo taka ke sapta longol luo. Shaflayen puko. The mwenche wona si come if got taka long. Napnas ngake angin na ifange slide tiga ingin na. Ngake usie ngan riti ko sin long. Kalbange. Patagange. Fostolu akalame inche wo mecha riti puksenge. Elo siya lang kashin palenge. Akos masimlen puksenge. Ta apkaran me pel. Shikyak mainge na gayo. Ta apkaran me pel shikyak mainge na gayo. Na ivingat somlie me time element chike kapun fosak tolu singan na ito ka penairal Daniel ma ivingat som na get Daniel sapta alikos sapta singal chie sapta singal yo mange taka reference kinya ivingat lie puklal kapugin fakyak singan na taka pacl reveal la revelation of Jesus Christ. Na even got some na puksing alle makin reference ke Old Testament yok. In kayen footnotes mataga ke fakya ngataga ke Old Testament na tenil pa siya. Katkandel ba Isaiah. Isaiah liya mason liya nga yait fuku kata ke Jesus jeli suslata. Main taga kalamina si kumla Marshmania prophecies, Marshmania ke Old Testament, taka fulfill na harpe malala mai si taka pa itakang na son. Sumosla ke fos saptajin fosit na ke luo. Paing makad el fakak na sil Jesus Christ. Dalan kain fakak na sin Mwet kulacnsap ke mai siya ifa sign sikya. Christ la kalimi mainge na sil son Mwet kulacnsap Kel sapala libuven lal na yorol. Sonil fakak ma nakaiwa mail lie, painge mail fakak kekas mataka sinkat me. Eke mapaye siya fakyak sin Jesus Christ. Nara evinkat lie na Jesus el sokak tayo sumneng kasao el spaya malibuven siya siya mo Jesus vena el taga reveal o yalan Jesus na siya son the beloved. Pange me Mwet kulacnsap ko Mwet sap silan out of those 12 ma pacl mo the beloved one son. Naro mason ila kalimenge evingat liye na tema el chive ma revelation na shafla chapang. Naro evingat liye pshikshima taga ke fosak tolu ma mo piadi tu che mit ke revelation na fat more ash mwenche wo it koske tamashi met ngan if ngom riti na mwenche wo inche wo mwenche riti puksenge elo shalong kashin palenge akos masimle in puksenge kum long kum akos ka tram gun redemptive work lan God through Moses elushem went after 400 some years in Egypt elushem ta kakyohkye Mwet nge na ke masaplal tulokan like nation chinge Mwet tolal na pataga na ke wana na konya ke revelation mo pang actually ko usla kun den Mwet tolal wana ke me academic ke Exodus fulfillment na pataga nge na sin talit na din ka ngalle sholle tekes ben elos me mata kena lang silan ka del sila los le nagatli la elos
Israel klik na din God ngelos fail miserably. May tagal na chikom musing may lutut na chikom ka din daytay masing elos mta ke 40 years in the wilderness akalami maluwa na siya los siya cross Red Sea pa welos uchat na ke Mutunfacl in walang. Nang akom kain liye sivena na chikom na ke church age sim ne. Pa fo siya akos na ke on ko siya kalami Masim na nga simyang na sin churches it course. Kepel lalson in current day Turkey musing. Na churches it course nga ars oyen Israel ke church it course nga nakalami oyen kai si church nga nage me akosten lalos na common me Mainche wo mailo siya is na ke akosten lalos ngan. Simle ke saptalu, falan ke tolu akos. Kunokon sumritis. That's another part of that's another section. Machina in general, la etresia laita singa na sin church shit course ngan. Na vinkom som le Israel church, aqua kitari, arso ye course machit ke church ngan. El takapen ani musing. Arskata church ngan akosten, arskata church ngan siya stale dina tal dina tuku ke kaslan God. Akketeyac wo ke saptalu na ke tolu na ke akos oyen istri ke church it kos nga siya taka apply pa na naship mising. Ta naship ko mising na ke sapta tolu singan kas fos tolu ke sapta siya nga nakalam main siya wo. Na siya lo siya ready, na siya lo siya long akos. Pangamas mga kumin na nesla ke masing Inse wo may charity puksenge lo siya long kasin palang akos masimlain puksenge tapran me pel sikya mainge na gayo. Na vingot som kat kalim ke la New Testament sim na ke Greek language. Vingot li time element singen na ke kat nikil na sikya ngen folokchilan lem nge sikya tapel may sikya ka masumanya ke Revelation sapton korfana kesnya mga ne push in sikyak pagan men time element sing kad nikil na sikyak nge tapel le folok pel mga sikyak sikyak ifenchen fale like a akollah God sikyak takle wana longchilan God nakada sumdi na ke Revelation Daniel sapta ya foslong lagos na ke long likos akalam ye korsingen ye korsingen ba da naka Because 7 years of tribulation jingan pa sapta on course ni ke sapta singalal course ke book sing effect ya. Inge na Ecclesia Church tokoyang na utakya eldal itakyang ye course na sin may choose ngan elosin sibe falok na run God. Lataga aksafila discipline lalos lal na sin matlalingan si vena na pangan pelja mamatay alam pos made fulla me aulia receive Jesus Christ. Ke 7 years of tribulation. Some church utak latari. Nakadeta ka nage malutut siya ke Friday. Nanta kapash nage may molya ka isel Jesus ke 7 years of tribulation. May ngan pa itaklam ta ke tron lal. We may nanon ka we may mon mapatpat singan. Yay ko singan mot ko ya. That's another part in kekat pralak teshinge Yay question and arch mit for laulia, arch witness luga tram from Kintaripe, smutke Moses, Elijah daga, yato lutava eloge witness faka me gospel silan Jesus Christ. Gan, tigan treskale lakal me meto sapta longol megor, with my liang rally shaliklan sheep na ke kot ngan. Pangan tram from Kinya mit my AR in kulacnsap mit lalal fung in Belgingen pang, ngata marching rally komusi manak. Katarape mange ke church chikatash kenge. The 7 years of tribulation chicken go el chakuluklan rule meta shang in kasha. When if income law in kasha with Christian chick kiss 7 years of tribulation pakpatling go. Ashpa masikyaking ke lifetime chikatash kenge. Example and shani. If in Bible chilia komus ya ashe yakumeshun. And I guess strictly nage oya she mine actress church. That ke force akos na ke alkos ngan.
kada kalam keta na main chewu siya pataka kadin long imit na kadin akos na kya na siya nan ga evin kumte sikyak ke ka utak lage me utakyak silan church nge rap church nge kume patakyan na ke ye i kors nge na siya nan ka evin kum Tetaga ke pelchinga, siya nan ka pelchingan la, siya el siya kuluklan na, sakta siya tuli akalamian nempa siya lalingan, eving wan nempa siya luman, kume martin jal, kume siya ad ya lom, apa pala fa mo pa matuya kalle, kamparin fa ka kaslan ka, tisyangin ke malan el siya kuluklan na may nang pa may siya wubo. Na makulong na may siya na siya, may vingong terala rapture siya kume sam, Kung isam niya mga pala aspect 7 years of tribulation dyan o isam. Lapel na kayo siya katan mama sifil nga kayo kigina World War II, World War I. Masikyan na si Kosrae ke tune ka chitin pala na katan mo kayo masin nga peligin. Men el siya kulukla na ele fos ngakin mana kayo. Tapang nga imayin siya wo siya nga. Taka ke fostolo. Inche wo siya long. Inche wo siya riti, inche wo siya long. Akos. Masimlen puksing. Nakatkan tun siya siya na. May siya kung sa ngakin siya wo kum sife na men ito ka na ke siya. Listening na ke tostang. Kung kain declare la kung tagayin siya wo lan God as a Christian na. Kung kain nakalimin na siyong sife na nga katin siya wo kay as a person. When pang much may na manaklen na siya mo siya katashkengin na na lalal fung siya lash nga when pang may siya wo siya kaslan kat wangin one must like even kung lalal fung law shoot may siya wo panay fakya fos tolu siya men nga yo makatan fakya fos tolu siya da kadines mo na ke oyang la even katit kan ta riti kung riti tutungan long ewan pa na may siya wo may ito ka na siya fingat on ya TV yan Taro masyaya na malan fela pa isang nekkat nga. Mga main taka akes makingigat ka mo ka tashken nga. Poli lakela mikelay talal nga. Today is the day of salvation. Pangapel may inin na nakatin fulaw ya kingin na mitikipat ka. Katsum na ke fosya akos na ke on kors nga nakalim ya ipsya kluwa. Me Marshall Son na sin church it kors in an Asia. Awan nga akalamia church it course ngan kung kan si beriti ka sapta tolu ako sumafale e akalamia oyen molan churches ngan na church ngan papa na takan o ye course sikya ke church ngan papa na som na ki isfilan church ay aspe kata me church ngan alam mo inche wona sinkat kata ten na pia church ko mas ke musinga kumina kon sikfena som riti Svena Read sapta fale e akalaminasyon o yesingan. Na ifa kung riti, men pangan main chewu. Kung may riti de, makumfakan, may malong rit longan, ein chewu ben na shilos. Long ka lang e mista na shiwo singkad, siya arsin pelinge, e siya na arson med, e siya e fa arspe kepel fasyo. O e pe singan itkos, me yematan tronlal. Sin Jesus Christ with law aru siya at mulya o metligi mi siya lem fin toksra na gawa finan fel fingatli for singa taga kalme da in kayan commentary in fact mo pang from kun triune God God Papa God one matan God when now order singa din na normal when a Father Son Holy Spirit na me Mutkuya mo bangan from kun kachifan na in manifesting in 3 person Father, Holy Spirit, Son, Jesus Christ. El akalimia ke fosli kors nga sin Jesus Christ met law aru siya akmulye o met ligimi siya lem fin Tokosrai nagawa fin fel. Pangan siya ip mga kuminan kalim kela takalle manik lagan kalim kela as Tokosrai si fan nalas le ruli fela na gawa kana mutawaek na relatar na ilta ko
kat sipa kaparsi Exodus singalia nage siya Mutal singe PM Mutal lankata takatana Moses pasapayak langan nalia shalla na si kumla papa na Jesus ngel sapayak me ke gospel nga kalamila born of the Virgin Mary ay siya mana palyetarin kenik mol sukunge el takain usi kapashima katil sang na sila Abraham wala ila singen kadin kapash na sila may tolan ka ni as the Holy Spirit connect us within the church. Masilan talit na din ka nga that's malan talit na din ka nga kapash nga akong suwan na ke mising nga kat ekin may kulacnsap silan ka pange but Jesus Christ pange el taka misya na ket kapash na ke lalal fung arinela kat kapash na ke me wolacna singen na ke in kulacnsapi faka me oyelal kat som preach gospel lala na kat skap matante yak proy ke met ma shat nam ta ke sikosok wan fela ka show na ke oyelan fel pange redemptive work si makat hie Moses el spoyak le redeemie ke kolan God us shelos me ligi krolan Pharaoh us shelos me cross the Red Sea to go na Mount Sinai itakyang me masap nge itakyang oana lu me worship relation pange oya singe len rek u singe ka met lal ngain met tol lal in me a nation of priests Tokosrai lan met tol Sie Tokosrai lan met tol Sie Mutunfacl Mutal actually non ko oya sima shalla chin klik na tin ka ngan pataka na ke new covenant singe to ke Jesus el molya el pa molya met siya molya ya ke met ke liki misha lem fin Tokosrai ke wa fin fel el na Tokosrai na met me ta in the Old Testament el taka as a met palace na inge na ke lifetime si katash ke el met tol si men nga kum taka me faka kaslan ka el ta inga shao in me temple lan ta nge di liam kulacnsap lal na ka taka proy na siya el intercede el long proy la siya bang met tol matal si la siya na Tokosrai singe taka le manak la na ke melutu chike fred yan ngan la taka Tokosrai fella singe for 1,000 year mata in akfalyela me ole la lan kat na siya David ka na siya Abraham far mga yokshipe kadin kalim kela kadya taka na ke oye siya ke menje wo singe tan kate akostin singe el conditional mashi ka tash singe efin ka akostin na ke menje wo taka ke kate taka long na kat chivena ro oye la shmo ina ka dinekle katekle kat ekta na ke me pange pas sifacing kat pametol na kat kapash na ke oye singen not on a Levite side of the house when I think na tin kat ng Israelites agat ta ke spen ngon man katin kat katin me katin preach the gospel of Jesus Christ el pa maulyak el pa paing kenikin mold ko and at the same time kat proy on behalf of those who need pange oye si magatash ke pange ta na ke metal long lalkos great commission siya pange kulacnsap plasha kat met told in that me in fact forget way in that me ankle na met told lan kat nge matan fel ching kat li la los som niki mapayan lan kat tal som niki na ako me laman na si kumusing pe kat ekin met kulacnsap lan kat kat chat na arsh ke oye si makatil esin kat akustin na ke oye lala kat akustin na ke oye lala Christ lang si kat ekeshal siya sa rola kesh el talakat lagi makuluklas el orekat la in siya to kasain metol takat kain kulacnsap kat papa pangakapasin
kat kapashang nakel kechimin me gospel of Jesus Christ, crucifixion, death, burial, resurrection. Molyak len elela fika when God put our faith in Jesus Christ. Met nagawa ma for lao yak klikia lal fing lalos in Jesus Christ. Ilpangan pauta ka nake lori katle in siya Tokosrai in Mwet tol to kading kulacnsap kat papa. Me kat papa tamal kat papa tamal wala na kain malan Jesus Christ. Netok mapatpat mapatpat. Amen. Nakatli, this is eternal salvation, eternal kingdom. Amen siya el really sang pangishaflaya, pangay oya siya. Amen siya el guarantee na pala mafatya kya nga wan matafong leke. El takain usya na pala kung are secure in Jesus Christ, kung may tol sila, wala na kain malan Jesus Christ, nitok mapatpat mapatpat. Amen. Akum kapasyang nagkikisbin lang si kawulan kat na si kum kat arshkelalal fung singa raw sina si kum kadin represented fin fella singa kat pakyalim si mga faka kat pa oye si kat pa mouthpiece si lan Christ ke fella singa na shin non ko even got non kat na 7 years of tribulation singa kayo ke upeli kinang masa pa upeli kina kayo nga upeli kina na yok na sin mat Christian belsi me sonel si musmasing ala akyohkye pamet Christian belching na masil si akketeyac na silo yelo sin tuna koke na ako mas peke masing aspel si luga trela mesima blessings kakat long kadriti kakatakustin na ke oyalan God kakatakustin na ke oyalan God na iving katakustin na ke pa nasim leke from matter history lan talik na ding God nga the Israelites Sie Mutunfacl Mutal akes makin yellow sin follow na si kumusing ga daspeke lalla long si ga dalle kai kat katin flok na yorol katin te som lucky akshafian fosingen ko marichingen bange liel da ka fin bukan yingo met na ga wa fa liel lo se faxil ye lo se wipe liel met na ga wa fin fela fa tongal au fa inge na din ka tio ye singen na ke kapas na ke victoria ni ga ta ko to mo da kan ta fung la ke me bukan yin singen na ke rapture singen the 7 for sheet course da ka akademia da ta na ni ke Mount Olive da ta ko o ye se mal chi kyak so ma la ta ko na cloud singen ving som na ke original language surrounded by cloud singen ta ko akademia ta na me matlalal fung church by wala ta ko upon land wala ta ko na fela singen tak ruli ma singen ka ruli 1000 year from millennium kingdom singen siya ta ka akademia in title ke Kunokon si ke fret yan ngan me akyohkye masing afaking imang to wana ka akademia ke victoria masing ka ta sanungen utaklan church yay korsingan mutawaek ashma yung lo from kinyakte kok mekok Armageddon mga ina ka rin kalim kala yay korsingan sikyak belchima Jesus la flo ko lupufen sila nga ito ka shukye elcha kuluk na likilya happy siya ito ka kemalit siya fred yan nga shoy metigiban na show met salalu siya antichrist siya masi siya anti me spirit Israel dal kay way takyang nag-like of fire. Satan, siya patrakan, Israel itakyang nag-apising. Lupufen siya nag-kadilya. Nang akom nan ka nag-makatilaki atari. Katliya na calendar sequence of events nag-in time. Akwa kitari. Nga akom magana in faithfully fashka mo siya when atlik na din gada kayen maisis for 40 years. Kadin na kadinte
Kadin buena siya soswa Caleb. Elos physically entered the promised land. Ngakom, spiritually we enter the kingdom of God through Jesus Christ by putting our faith in Jesus. Pangimasing. Now as we wait, kad mini met tol, el pa met tol flight siya, el pa matal tol met flight tol sila. Nakayawa siya ars inge as we cleanse up. Kad met cleanse up lal. Akketeyac fosal kurt lem kat kalena siya arsinge met kepel farso el fak nga alpha omega wana akketeyac benga o ne Old Testament sim leke kashi pru na Old Testament si to langa chekla ke KahsInKol pang Septuagint to in the New Testament KahsInKol pa original language ke KahsInKol ro makinya alpha omega kapangan alphabet chimit alphabet shafla ke KahsInKol in other words el pa complete mutawaek shafla singan the most complete king machimai ushe mencho wana shikom Jesus Christ. Akata jingan futoto to ipangan mai sang kasikat kading kalam kela kat pamitol makeme minkat kapasang through Jesus Christ. Siya na ka na akyohkye siya na singalu through Abraham through the Israelites fell on the phone na mencho nang ako mencho misinga minkat me kat ready kat long kat ako sten na ke kaslan kat ako klan kat. So the works way promises, purposes lang kata, pagkataas kami siya. Kasi pen, ngonin kat kay siya, pen kat ke mapayalan mo kayo. Abangan, kat mitol, kat patatyang nagkakalansap siya, akalam matala na, akalam lang si kaulan kat na si kum. Abangan, me, akketeyac toto na ke, mantika ta sunral tikin tres kalyan tako. Fast na na ke, me, tuste. Tikin tres kal,
Tiyagas ke dustia ngan kain kaksakin kat kaya kata yana wo matagay rally Mr. Liban. Ama kirshamon 7 years of tribulation. Ershamon na ke churches it kosh nge. Ershamon na ke pelsi nge katpangan mo peo. Pelsi ma eva sammaga. Sham si ma malutut ma el akkalemi nge. Ogugu nene na siya nge. Esikyak. Developing around us inge na ke fella si ma tashke nge. Ershamon ke church it kosh nge. Nako siyak si ma taga na si kumo pa. Kakat pa pa tamasin ka siya olin sewu ke alu makatashke singe. Kakatara malan kat papat marin ka siya kakachifena push envelope plashke. Ngayon according na ke pacl in Maston churches it ko samram kaya Smyrna na Philadelphia pa lemil fact mo el sewu ke ralalusa. Ma limi ko siya ya el typify alu na kayo ma akkalemi pa na sisla. Chuta selwi pa na matamalutu na 4-4 tasak tanan galwangan ke maureka. Akin na usimasin ke bitse. Siya uskat me nagi malututsi daga nagi ingaret ke tustiang. Sfian fak masanggulo ke emadalan kat samsiyofuk algos pa samsam gunyak nge. Na manskili lang again share mariching ke papal nata siya. Nakita mo liban. Naniban kumkundi ke. Pangi ma churches ma samsam kaya ta ngake somne ke malutut la siya men nga kena ushe me ka sriksilak mo akkalemi katsumge siw kon gosh in mga sham da na mga sham nge kumas aske malutut singe taga na siski faston ulalgos ka stand sa to ulalgos ke ang ulalgos kat vinli snakluk pakutenan kat na sinmetlal iltataf me ke samsivuk le mekos pakutenan kat sima uselos meligian itsepa na pakutenan silan kat nge el alana akkalemi akyok nga maging akum shamon pakutenan silan molala sinasindalik nata nge vinen itchep nge katshaman ne anain me katena lila el molala mit makos tang matatang finenwe nara kemelutu chingata kana sisha kat findin kem tawa ken samsu kung ita faka kaksakin lem ka tel shak na inge na shak na kaksakin sangkulo na sin lem ka ta elwo idal shak na sam lem kat ke kum kasha metlo na del somne ke pain shakek nakmnas ke makuluklan mit matalalo siya malutu dal ta kana ke fostong ulon gosh funny na tin na bang inan ke ngan kain usika shiklak na ke in spite of God's faithfulness ke paye siwasan lem kat na sindalik natala shek na ash ingratitude shek na ash lack of appreciation ilo shek na shon mati ilo shek na safashikun nara samsugonge el ekle el taka el slagun confessional samsugo pagatash kengi nange confession na ke pa naknas na ke magluklash emetlash meta samsugonge confessional elements ke samram gun na ke el fact na ke rebelliousness ke activities lan dalik din gat nge dig Israel nge na masimata ka tu ka pa kat sinagat na yok lang sila si dahil sang pe kayak nara el sema sumasta samsugonge el proy the Katlen kain aksikosyo kilos ki mama elos me kaprelos kaya na wiki ka sumla kikita study lash kit amalipan el share na sikl la ke prelal ne maya mas confessional siam nge el kapas pe na ke mama ne maya el pray kaya fakla ke saptaya ke ne maya Mwet fakek makuluklalosa.
Banga convention shima ininayak siyashki. Makuluklasma. Katorala katera ka in fact na sin Mweta. Mweta in makatwo. Dain aksyokye katle. In the long akketeyac. Nara akelemye kilenak. Lensiak lungulak o sin malim sena. Nemaya fakla. Mwet Israel los tuan in lalo. Los tungumang nukyok eo. In malim sasya. Na man doing share in mate. Fosyak sistakluk. Lokle. Akelemye naginemaya singa nagi-pricing ila. Los tungumang nukyok eo. Efliye fok finsifelos. Bange o yan lalo sa. Mwe akelemya asyor lalos ki makluk lalos. Anan sila ginaw yan tal na lalos sa banga. Na elos siya ma inful na din Israel na paya. Elos shrelos deligi matsya na kaywa. Mwen matsya ngay pape orela del fosek ngay. Elos tuya ke fakek makluk lalos sa. E makluk lan mit mata lalos sa. Ana ki ngasyo ki shamsu kung ki mutawaek fos tolu ako siya. Na yan sige pa yan ko na si Kongki nga kumalun tutang ki Srui na kaywa kat nagsinsiyak la miminta ritiyak masaplan Moses nga Exodus longol fastolun kis ngalit kors li fosyak to lingi fakla kilos tuna pugin masapa lanlem kat lalos ritiyak na silos kilusian autolu kikat recite masap singaw nga kialu lasha kiltutenga anayin manakwel si we kat long time masingen shamanyakin ma in crane in magadisyung yan kat napa akalimila samsuko penange kat kindly similarities la ki aisa ngol tolu ka Ezekiel longol me aisa ngol tolu sham kunan katang lalan lem kat fin mutunfacl bes me Ezekiel longol sham kaya shul penakalim lang silan lem kat alain lan mitlala. Ke first ma utagan siya kadin me lutut kaya ki Mwe Read chinge siya nga vine kain chulpe share na ke screen nata siya nga nu si pabandal nata siya in mo nga ukwe pe na fash. Elos tiyan ako nila Mwet Paing ino na malim ka del fact na silos. What's happening here? Liye, kita ulwulyang na silos ke Deuteronomy subtitle ko first na nageluo. Mwetlan God, ash instruction ma kadil sang na silos. Ilang lem kat lowos elfa uskowos le, na infel siya kowose akyohkye. Elefa lasek mo nanfel pas tikiyan we. Kikowosap kran na we. Staklo kanchud be. Kikowosap kran na we. Napangamal fact na silosa. Kosigi kowosi kaligi kowis. Kumelie o yen Mwet eat koshkelsi. Mwet eat, Mwet ki kirkash, Mwet armor, Mwet kenan, Mwet perish, Mwet aif, and Mwet shebus. Kilim kat lowos ele selot na inpowosa. Kowos katangalos lang. Kowosin onelos le. Nakewa. Bangan instruction si may dakyang sildala. Namemot ko, fo kat singe kat nalang siya, elfak man uniyak lamit nga. Niko morek ka pasturolos ka, bako madalos. El pa fak mga insikya ka. Na likina lo sin long malfak ka. Ilade na kanaus la me, masalaya ka me mga napakalim yung ki, Deuteronomy ko, fas demigos la, kimaingi, kusing na sa long lalos. Fukulye suyot matal selos. Pakia maglinin kat matan asara. Sakik masalala lalos. In fact, pag iwasingalon ko saan mo, niko si venanan ka mo, madingalos bastigi Kowos. Kowos tiyakan, lasalos le. Ilma, sakik ma salala lalos. Nikos mo el silver ka kol ma anke,
kais lowos. Idea singe pa, nimit kom se ko kate na ma aneurolos when malalos nge efindalusin rolos epweno nga yan na silos. Likinan ka na usla, mati Israel nge alo na siya. Belgica del tilalun sin kat pa akketeyac buklan metnanan ka fakla mati Israel lo surik makuluk yemdan LEUM GOD elos mutawaek kulacnsap kat pakoten bang behel elos tia sifil lalo na sin LEUM GOD lan metmatalalos siya tau sielos miligi felit siya ba elos mutawaek lalo na sin kat siya katlan metkenen siya mutayin maslolos elos epas na sin kat inge aktoasya LEUM GOD LEUM GOD ilala toasyilos ke o yamalos range injul pa na aktoasya malatlan kat na silos elos kis metalik na dal ngedel pakketeyac samsio kon was faston go ditkorsnge elos kisegen wenen na los ten me kisenasin masulala infelkenen akketeyac ta silos kedelo elos et vuklagi me kauchak ng fel nulenga fakla kedutrona mitol ngo lowos ngalit kors elos rek kisenasin katakat matiapay katsa siya mapapa mata dumalo sa tiyanay take katakat mamadisya so nawi alo nake nara kaskashak silan kat nge maki masulala ma elos leksina loeng na gene aktuasya LEUM GOD pafakla na LEUM GOD ilaro na malatin mad Israel elela ta metlokalok lalos intaka pushe malalos fulela ta metlokalok siya raunalos ten ka lakalos mad Israel elos kofla na lainalos pangay kata oye mataka kimakuluk malos orela nara kishi Paing ta metlokalok nge takate anan matalange leksina kulukkelos le na maluto siya akketeyac kifos angal tulon ki angalon kosla ala na pas de pelma elosinge talik natalnge orela makuluk kate lakile nelie na sakta pel singe pange masima akketeyac kifos angal tulon ki angalon kosla Kadel tulo ko nakmetnanan ka lan Israel in kain gashelos ke metlokalok matakain lanulos nge. Pakketeyac ke metnanan ka saptalos ngalan kos. Paklan LEUM GOD pakie metnanan ka in mula med Israel ligi metlokalok lalos. Mayan asolela silal ke lang silala. Finne for kamera lalos pafakla. Belpas pas LEUM GOD mula metlal. Tasak telos si colony na inlainal, panang los tili in makuluk. Tasak ta, LEUM GOD ilaklin kayo klalos, porngelos kelos wuyak na sil. Na pel na kayo, dalorek makuluk ne syun tang may malilea, na faithfulness si mga kalimikim daw akketeyac sikyak yorek malankata. Mayendel Paing mo mulikat LEUM GOD lash uskat melikin maslan matan fella takat fafakek kulolas na siyum kaksakin ine matallom Svesya pangan kaksakin LEUM GOD lan Israel kaksakin nalinge anitok lela metnagawan fak amen kaksakin LEUM GOD maluti singe takana siyesh kadinita ki ematal singe ma akketeyac ki sam siokon kosnge la ematal silal nge lan kat nge ale fall na ki elements ka character lal ki faithfulness lala payin na naklal na sindalik natala natalik natala siya kataspeke nget lala kelbelpas men kat Mwet ta fayla ligi malang silal ta pelsi kat sumtang na sila el longtang lasha nara usena sheshka dinitala payina payla kat matal singe el very faithful
ke ulelalan ke kafenen lala. Bangay kasek mga kanral na kibelsingi, isam sa kungi, pelang eflagon na rol, la Mr. Lipan, lumalap. Sisaklu ngan setup singetina alunguna ke fintrago asuk mausti ke pang kuna nge lo malap kya kate ya wuna ke Tuesday ang kada fast na ke Wednesday finga kan usi slide na ke in matal lifti ka singalia siena ke singaul fortunal ke luo ke sapta singan pangan natin ni cash layan sapta singan in matal the LEUM GOD il matal na iplalap akluo singan fostolu na ke singaul maina na ukketeyac na ke akwak na kada sumushi wana tigin na kalam ya pacl we point kat peke me Mwe Read singa liftiga singalia me fos siena ke singaul diving kat li liftiga sapta long lead course tigin treskale long lead course sapta long lead course sak look ke liftiga silpa pukak tolu ke pacl akketeyac me awkward makati likia na sintalik natin na wanang akketeyac penga yang fugu kata elos mda ke me ichap posle katwe pakanten oyen me lalal fungi we el ritimal dalo shallows me ye talingan arske food of Mount Sinai na pangen oye shel sang masap singaw nal akyepe oyen me evintal ke oprochi katlal dala tale oprochil faga nal sang sacrificial system chena shelos pa me liftigas saptalong lit korsnen na fon na akketeyac oyen el som yok na ke me evingat tie sapta chini ke singal me kors akketeyac yok me na ke offerings na ke me oyen Mwet lalos ngan na masa we purity lan me oyen Mwet ngan na ke akwak matal singa evi ngari di pianga akketeyac kumin matal na sapta singa lon kors usie oye sina ke teofoton men singa na ke lenin nanan kasi na vingat sum na ke singa lit kors ni ke sapta singa lit kors ni ke sapta long lit kors akketeyac oyen Mutunfacl singa in fact we God as a holy nation elo separated liki fella she keshben awkward may takyang na shelos ke sapta singa lit kors ni ke long lit kors ngan na ito ka na ke masap in matal pakate patatyang na ke nge masap in matal singa taga sapta me singa lit kors na ke long ol nakatash ke sapta singa liya na ke maliti singan na me akyohkye pe mail sang na ke kafa fees eat kors matlik natalingan ni sam akflet pel na kewo out of the year na somben na ke akwat na ke civil laws mangan itakyang pe masa pelosin karing na katli tana requirement jingen na ke sapta singa lit kors na ke long jingen pa even Israel gets separated, walk with God in a separated way, elo siya na matal. Na concept siya ng tagay ke creation, ke lenakit kors, el mong lel shrela len akit kors ak matali. Na tago liftikas, Mount Sinai laki nation siya in a nation of priesthood siya, laki akwakan na siya los, usiye foreshadow siya na ke covenant sa siya ma tigin tres ke lakal mi pianga ke spent Jesus Christ ke kaparchang na ke me oye
lan Mwet to lo machine. Rianan ga akyohkye sacrificial ke kafa sikya kaita kyang elosin akosten na kyang. Pachi jel daga fonya la no fon nang. Kada som lie pupla lipru la kalemye. Elak fonya la no fon na ma akyohkye na sintlik na din Israel nge. Na ke confidence sa singa mas kyang. Na kada lie mta ke fos me sifil ke sapta singa lia kalemye na paela oye lan matal singa yo na pae kalme na si kum singa aspe to ke. Esam got long, kadri got long, kadakosten na ke, pangamain che wong. Kadina kadinakosten na ke ma sim na ke papalang. Na wana academia ngai usie talik na din tlik na tling ligi sholan na ilke set them apart. Na rel akia masap ngai. Sang na ke sacrificial system na ka tramram kin fishi kors ngai pelikas masumla ke pelles sumla. Passover feast. Me unleavened bread, first fruit, feast of Pentecost, feast of trumpet, day of atonement, feast of tabernacle. Mga akyohkye through the Israelites. Dahil vingatli akyoklan kat na sin Israel ngan kapag na get church age sigarash ngan na kafaya ko si met ngan feast of Passover, feast of unleavened bread, feast of first fruit, feast of Pentecost, but crucifixion, death, burial, resurrection and life Jesus Christ. Elutak la som mata metol flat chila singen na nakalash ke period sing kafagos mga waking na sikyak ke spring calendar lan talik na din iprunga talik na din kat ng Israelites na na spring summer fall kafatolu mas mutke masum na sikya ukukrap pa siya lainin nanan ka siya lainin naktaktak siya shalatari itak yang fish nga elosin akosten benanage talin de malkan na siya kat sila los nga. So God is trying to set them apart. El sang pe akal na sila prem na ikem mutawaek Kosrae la lenal kos kum Kosrae la when he was really going through. Nang akong matake way siya nang ke confidence sa siya ke complete work of Jesus Christ on the cross. Kat kapasyang na ke ngakong matake matalan ka at kat kapasyang nangongan ka at ilyak na ingat kay siya. Setting us apart. We are not part of the world no more. Got converted being part of the church. God being sanctified. Kumakosten fakulan nganin takilyak na inkom posini. Yokelik. Tayo fingat liye nga fa mga nage ako makadel sa na din talik na taling After 400 some years, he'll set them apart from the rest of them. Narel sang me sacrificial system, sang me molin matal. Elos wana matan fel sayang. Kowos matal na matal. Nakatsum na kaya sapta singalya. Tako na kaya me masingan bangan marisingan. Tingin tres ko kung man liye. Nam na acknowledge. Give me a thumbs up. Fingong kain riti. Okay. Albangan. Saptas nga jata ka na kay Kunokon singan si pacl niya si Vel. In matal. Na matal singan mo nakatin me sang meaning Paing set apart nagkawrit malan kata. Kung holiness singan eving katli ka Bible el taka na kay try reputation singa holy aske aisha amo aspek fakya to wana in reputation tolungan taka in set na pa kat matal singa wang in mafok kainilya na ke holiness silan kat napak taka na ke set apart sina sin klik natin sacrificial ay dalguni animals ko most wala makulukla alfa som na ke in the presence of God, nabangan matulungan bayaran masong on behalf of the rest of the nation in siyakat na manas na kimakuluklalos nga. So, point here is, akyohkye nga in relate na siya. Foreshadow new covenant yung mga mtagal
akfonyak lagi Jesus Christ nga kadin matal singan tagarun kat me na vingat li na ke three kalwanya peltolu ke matal singan wangin ke pa polo example mercy wangin love wangin this is very specific na ke yesilan kat nga el wanay malal pa masing wangin shesh matal God Father, God Son, God Holy Spirit, magana matal, kat kapasyang nage, yes, set apart siya nga gespen, or it may nganing kat kay siya. Pangan mas may na kanina, karangin katin, has mat na kela. In other words, wana chisi la kela meke, metal makers, ke me malututal fino lang. Hindi wala siya sa kaspingan. In other words, we completely depend na ke, or mal lan kat, ingkat ke ngan lan ingkat kay siya. Kate mixi mo, kani kat molin mo, kat molin mo, pa rom saptal ko siya kalen, molin nga na pa mol. Molin ko ay misya. Nakatsumpe na kaya kelatel me ko first nung lu. Ko metigipen na masing na kalen me ikwe, ngon me fako kaya ikwe, taka na kaya fako lan ngon, akalen me. It's two separate things. Na ito ka na kaya my lucky na sin at the foot of Mount Sinai na sin talik na natin na to set them apart from the rest of the world. Na ki masingan ba in fact na pa katsilalos ngan ba elosin matal. In other words, nimit Kowos me ora maguluk. Nimit Kowos wena en siya ma ora na lang silalos wangin masa pukelos ka elos follow. Agad really for simit nga nakalan me LEUM GOD el fact na sin Moses elan fact na sin Mwet Israel na gawa Kowosin matal tangal LEUM GOD lowos nga matal Kowosin matal tangal LEUM GOD lowos nga matal na masingan nenet na fon na mga tramram kinke sapta si ifin komriti sapta sinya likusyon na kalongo akwaklan laws of holiness pa sapta sinya likos nage longo nakat patatyang nage sapta sinya liya kat patatyang na sapta sinya liya separated from the rest of the world in as a nation of priests na sin God masimit kuminakon matal akluo patagangan me taga nage Shakluk. And for mouse shifting, it's hard to. In matal, the LEUM GOD in matal, fortune na gelu. Nakatsum na kaya ips me akluo shingan. Fostolu na kaya ko shakalim me akflakin na papa ni medalu na kaya marshulaila. May kishay na kinchoye ka na tolu subtopic sriksrik na kaya iplalap siya akluongan pa. Kaya peling Kosrae ni kasho Mwet sa kasho. Pagkadak siya filangan. Evin kung Mwet log, kung separated pa akwak mga usot na siyong. Kung tiwa ora malang silang fela, ang mga usot na siyong. Patakan na kaya maritsingan. Kasi was fa akflakin nina, kiela papatamal. Nina papatamal. Elena na in karingen line shapat wena patasapkan. Kasi was fa akflakin nina kiel papatamal. Elena na in karingen line shapat wena ngata sapkan. Na masingan daka neke relationship sinama ina nakalimye lamachingan pay akos mekal mengan daka akos masyaya nga atina aray nomsi ke nake nina papatamaka. Masingan yoksho pa kadin nakilin. Matal, tukun na matal, il daka nake relationship lom internal in me sense of respecting papa kanina.
when machine if in one kum tika nak sin joye kat kum tika in shriya klama malan kat kum mena na pa kun matal aklu kumino nak me akin joye ne papa fletche ne papa na len chapa chingan taka akalimye kum enina akalimye ke ekshida sapta longo le nat ki korsel mongla shela pangan shela singen pangan akmatal yele na kit kors nakata taka sige non ka ipsingan na ke machijel ta akfonye na wi simlal pol ke katalai talalinge kat met Christina daga le na kit kors pachette shapot kat taka akflatye Jesus Christ ke shenri na kay walenche mit manil pam el moul ya ke lenche mit el misha ke kon fred de shette shenri el moul ya para mitlalal funya taka mit Christina daga ke shenri akflatye na shige non gonna get fulfillment ma Jesus la fin shakshina moul ya resurrected ching na ashmit lash Kosrae fana shvena akflatye berlin chap ni musheng na kan me akwa ma me itakan na sin na din ka nge Israelites mataga akfonye le ka akpaye le ka fulfill sin Jesus Christ nge evin ga chan na set aside chapat mo pangen lenchingan na weba na garin mo akfon la ka ritmalan Jesus Christ fin shakshina eldena complete we ka fa maurik leke talik na din itakan na sin talik na din ka itak yang foreshadow yung machimay ka fon la pakat kalim ke nga pa Jesus Christ. Na yokshu ba ganing kalim ke la piya na pa yung machi katash ke nga. Katash ke church age. Church age nga pa me mercy, grace, dispensation of grace. Pakatan yokman kat pakatash ke nga nga. All you have to do is put your faith in Jesus Christ alone. Na kung may fais mo mapat-pat. Pange o yeshima taka akfonye na ke kapashlas na ke Old Testament they're gonna get New Testament, New Covenant ching. Allah kalim me. Nga lem kat lowos. Napangan. Matal, may nga lem kat nga matal. Akfalet yen ne papa Kowos. When bangan much may set you guys apart from the rest of the world. Na Shrela len shapot. When bangan masaplog. Pangan ako makatil sang nasin kin kat nga. They were separated. If ingom del ke fash we ukay masak nga. Pangan. If ingom del ke taka na ruk rela sacrifice nga del fataga into my presence. To set apart from the rest of the world, ina kung den ukay holiness requirement nga. Ina kung den taka ni Jerusalem 7 kafa ikos ngan na civil laws pe makwakingan ina kosin follow so book of Leviticus ilalera o yalan kati nalle akalimila in the new covenant Jesus la rak falle na fon na maka tram kin na nasikum na ke fashion med na ke fosha akos falle nikmet nget la liki alu na sin marshalaila katlem tachipange maching universally principle behind this el taka na sikum machine wan na pa throughout human history maching bakatel katlem tachipang el kat mo fan katlal Abraham Isaac Jacob evin katalo na ke marshalaila katika na kinchuye katching na may elya magana pa taka na sheshinga nikmet orala kate na kat ke Kosrae alu na ke na pa lem katlos na evin kat the 10 commandment ma ko shemeta katin lang si katimit katinakos sokolimit one kat shaya katlim ta si pang mawon course na ke mawon course shaya ngan sum na ke me horizontal relationship na sin Mwet so kataga na run kat taka na run Mwet ke ko usunia so ko na ke may kishe inakin siya ko karnganan ako mga shot na siya nga fain siya ke may kishe lowos
fosi on Kosrae ikwe fa mole na kelenche ma enwaki kosrusukoa ko kelenche tokoa on sisaklu ko kelenche tokoan ko dena ikwe ma lala na kelenche aktolu fa shiksha mene tila nasnas ko dena mo finkang mainge ngai fa tienche wo ineis makishe akwakshingan takape alle forshetoi mano shi mai taka mi shefin shakshinenge inak metalia ginojin banga bread of life shinge pachishel taka shvena kalmika son gospel akalmi ngapa bread in mold ngapa coffee mold manga taka shalaya king belging en akalmila efon la na mai nalu pos lutut sata ingen akus me fin fella shinge akalmi lai arsh met taka fat moe los bange ka trampram kin dispositions of Christ got ashkenge na ke ye kos mai taka ngen wang in manak la na paela el chakuluk la na ila taka mail pa Christ na yalle pakante met patachang na ke yalle pakante fat mo pa el o se is nem pangen na si kumusing ga din nila ashka chi fan na el alle sholeyak la tari taka reveal ke New Testament lashin kenikin monsuk fan na pa Jesus Christ aksha fila sumna ke i shaflashingen katena mo chamungo ke efa arsh matel kel oro makishayak na shik kishakin yak na shik wana ma pulesh elefa tia sifil pang mo el shie Mwet lok aksha fila ke foshiana ke shingaul ke belkum Kosrae ni melom nikom telani wit ma on shishkeni mean en nikom flokle etel telani no fon malala nikom flokle na shin ime krep lom inorani krep ma shishile kain tela krep ma patatle flia na shin met skashap en na shin met she ngalem katlom na kalemiak na paela repetiak ngalem katlom la kalemie akwaklalinge evingum del ke fash wiya bange my set you apart from the rest of the world kushe in the first place na oyena ke matal shinge na taga relationship na shin kat nge repetia ngalem kat akalemina pa one kat shayel na kat relationship bange katin relate na shell katin te me aluna ke mar shola la ko sha ma sham from kunya ke foji kart med taga akshafi ke foshina ke algustana katin karin mit sagasho na taga pangan en ma intersect me vertical me horizontal relationship shingan in full washingan pa manak leke kafama foreshadowing Jesus Christ el pan in full one crossing el pa kapashikati keshmin me lang chikawla na shishkashi pangan akketeyac todo na ke Wednesday lo man lap tiking kada flot nurung kun taka akyohkye me ka fashi tosta akyohkye be nam fa fash na ke tosta kulo man lap tiking
tingin ko mute. Parang ko may pesi yun suku ako longer ngerian bese. Siya pesha. May tigas matuito ka tamlalalik yang usi matuito ka tamlalwiltan na alang si gaski on skuan ki makomdutingan. May kote tafalana liftikas. Sigal siyan ka sigal alkos pa fakang dukun maluti si lomangan. Oh wow. Partner mate. Ba Apa alle fusha sa ka tigyan lumen ngalong lang siya. Iloman na partner ne mate. Lang si ki ko makkalim mila bang puksyak tolu ki pebal nata siya. Ki bu kongolan kosnge. Pange puksi mutawaek akkalim mila si los masikum saman pianga na ki set apart siya. Na ki kumni met ki nga siya ki nuktukinalo la ka nga tikan nukum siya kanum. Ay life o ta pangan mafaking siya ki. Hanggang set apart. Na kaya kung samram kun matal pianga alaw pena siya kadin itala mekalmin matal kadinan ta sa nakmit akfolada na ki rom singa lufa siya na ki luwa kalemye kadin si fena ana siya magkasiyata ka ara nga mo fingat arawing en na akfolat las na sin matlili matlala matwiyas na kewa kale me manifeste det sikyak ifall ki ons kulal digni shue singetsi professor sin kale me magat fa ka kare ni na ki angan oskungan angan na panangara professor sin kale man ana na psa amma lang si kaske nga pa kat kan luti tajakta Bejigat righteous living with God, ali sungen God, mamagat saman nge. Nga, akalim yaki, siyempre school lash ki siyempre yaki nga taga ki alture siya la. Kat fin lang si Masay, temple lan God, kaninan Masay akin maslo Schmidt. Kat fin Masay ka daw, kaya kat nagikasan ka at nakumete na ilya ki fundraising ka, memang ngayon, kasi mo deswe na lieten kini no pain na kimamasha naro ka de orela et fall na ki si fesing lang si matalan lo man akom si fen asi ma lang si ki puksing ya ki kum sam sam ngam dang etang di ngafin si babal nata sha in me vinga kan usi na ki levticus wai su nga leper ki puksing singalit ko sam ke ya Masih ngalang si samsam kia pa mutawaek si lom kum samsam menching mutawaek ching lifti ka sapta si kasing mo kisya kat findi mo kisya sing somna negi sapta alkos kenge kat fin somna negi sapta luwa mo kisya ke wit kat somgi kambasi da mo kisya ke akin si wo ye somna ke akos mo kisya na ke kuluk syorikle somna ke kambasi sino na ke de mekos kasse bang kisya na on kos it kos sek pen afar na alkos tu ke alkos pange samsam ke si afar ke it kos samsam ke kisya na alkos falen ke singal samsam ke me metola Prisude aw na pange taliklo natal ma me to orana lang sila na singal si falen na tuk pa samsam ke munguwa ngukum kan kang ngumde kan kang na masih lang sige lifti ka sa pa kung fakta saptalong ulit kos na ash section it kos ke na tolu pa kadakalamingan me kasi metol mungo ngaday kan kang na lelen le faranin fulwa singi pa ake usi pa may kasya ke masla ka liye allan siya nakatfinsum na ke fasingal siye Molan ma as molan kewa as kisha. Paingen si ben lem kadil sapkun da sha na kewa fa okwukle fin long o ines da makuluklan meta. Sha si sang mol
ilista makulu. Makum ramam gun nake vacilum nake atonement Mwe. na Agnesnes. aknesnes. Na ba fale nake me ibigar shaya katsum nake liye kumfak mo fos saptulong ulit kosh. Nakatwindi nake saptay kashmit nge shamam ki kusye metol ngumun kankang na infulwa singan na pelin kafa ta kain singe na me ngukum ti kain kang na metol faleta. Naki sexy neat kosh ngen. Masih nga fak lang along sinapay ki stop here. Masih nga lang si ki lifty ka sa ba. Ki nga masek ya nga ikekla nga kaul len chingew nga flok na nirol da lang nga flok na lo ma krembuk nga nikin la ifo nga chana ikekla na nga flok na di ang nakna stelis la shala ko should beli element keng na delis la shala ko na magnesium laka in the low el deficient na mana kayo maashmul ki ashake na men siya ash platelets hemoglobin hematocrit red blood cell, white blood cell, mga pa, fakak na po ko yan mga si. Ta siya si mas manyak yang namlipan, samram kinda ke, samram na ke, siya ki Jesus Christ. Safla. Nara, mga kulo ki malutut siya si Feo fak mo, lang si matalan lo, mana kom si Fena. Lifti ka singalya si makom akketeyac na. Kung akketeyac dari ipsimit ngan alaf to mayen kung akketeyac dari lekalim fasingal siya singan fak mo nimit pusapas kagatashi kagikiyep nimit ore kulela ke inek komfin etia liang ulela lom mainge akto song den inek nga LEUM GOD di pusapas kagatashi kikiyep mange kung fak piang mo relational na pange prohibition mga akketeyac mo fingat tera mga usi harmony holiness in masto na ligi Israel nge na para fakke fasingal dolo nikmet aklal fun ye katena Mwet kapushe malal nikmet shruk ye molin Mwet orek malom patli lensi nikmet sel nga Mwet salong gas ka fuli ye katena ma yematan siemet kun intara elanokori akosyu nga LEUM GOD akketeyac kayo mga na ki la mange mata ki relationship nangan tulugan niya win plani kat kate na share screen biya so kat findi singe lemel sham peki lang simutalan ki me kamitlokalok ki elshaman ki metol me kos fos angaul doluan ilange lang sinasin matlokalok siya sima lanaw pe kadin kain fatamize kasima kadin kain isyungyen kadin kain mulkin. Kos lang to factory sakluk lang si matalan lom siya nga matlokalok lom. Napa to singalya si benakas makin katla sanakin papatumuman ninekyum lang si matalan lom ay na lang si fena. Saptoal mak singal luo fostong mo sifac mo masap siyak luo paing kung lang si matalan no manaki lang si fena wangan si be mayok liki maluing kay liptikas tol ngula singalya tol ngula ko rasten kataliki mariching bangon ka dangay ara una silos oana ki kumrana sin Mwet Israel wiyom lang silos ana ki lang si fena Isam Mwet kosta Mwet siya isam na kosta Mwet siya infel itchap LEUM GOD lowos nara elke inash yesenge in maslolo sin kain me lang si Mwet ma occupayan malos ashken mayene fo kat singe kumakkalim milay kat matal si repetition lala denin and tarnishiyaki na para akkalimiyak mange na Keva singal dolu singal ako singe yok na kadin derana silo siya shiksin malik kamanas ka mama Mwet makadakim katay singal mi ko singalon ko sham gena ke aden gan rekma si mga daleng ke yenang
justice in the court of law. Manasin with me cash up. Ana ben with ma Paing with fulet. Nanan ka in pange fashkia. Kipelin nanan ka kumin payin na esiwas na kipel kume utoy lamao. Nikom we Mwet na sin Mwet sa cash up. Kasang sin Mwet cash up. Nikom usyalik kaski kiep kikatay na Mwet. Kipel si Mwet nanan kaya nakimasya ekain istamulal. Fact ma kumita kefin my cashing nga LEUM God. Nara ilama kain usye genuine love pa mga pangon kat na kaya. Kadinte mana malamit si me manas wangin kaspe na kad arakuluk na si kananan kalas na silo. Sumpa na ki nanan ka marek na ki court. Kadinte influence. Finba mo tita ka usye sensi lasha kadinta ki land court Kosrae. Au desi sensi lash kadinta ara inta male lash payan mati malash ki kainin manan ng karangan. Napapangan ka ta sin manan mo ang kayan. Kaya samsam ko na ki genuine love. Nagi lang si payan sige pasang aksef yung fakla. Nik kom kol lam latlom lain ka na Mwet. Kumin akpoye lam akum del tiensi sige. Ta kumin te orala si makuluk kisipel. Nik kom rekfaloksak na sin ka na Mwet. Kasukya siyang alom na sil inan bat. Kumin lang si matalan lom. Ana kim lang si kom si fena. Na pa malututinga ta ka na siyes. Kadine ta la fin paye la ka tsakaksak sing lash. Fastikun LEUM lash. Na si mama ekain sang konnoy ka tiyaka pa. Oyen lash na sin matalan lash. Piya matalan lash. Mwet pen lom siya siya. How do we treat our sons and daughters? Mwet mawika ta wipe mwet siskesh nge. Pen bange parameters yung may connect na paila. Kakatmulkin makachamram kin na. Kamanaliye. Bange kasha lak mga ganun kulamala. Lok na room. Kay gulo tigin. Tigin dreskal kung gulo manlap kya akketeyac na ke me tostan. Kada sumna na met shibbe ispelen pain met nagawalash Kosrae. Na sligia kamen luman. Na we be like share ke pel chinge. Tagada sumna ke Fridayan me February nung lalkos. Mwetolan ka de Christ. Mwetolan ka de Christ. Aske fakyak long ul fosina ke onkor. Fakyak long ul fosina ke onkor. Naga kiting background mga tige ke me Kunokon na ke mantian ke der makin bena ke fashion na ke pel chinge. Taga tliam tau ken saptal long ul. Me akketeyac sietau sin ye. Sietau sin ye. Nam deletola kachilash nge el kachifan na la matolu. Papa wen engon. Pangan triune kachinge. Na elcha kikiep shetan el chikebelan mirror iben. Mana ko wakadel shetan el get mirror iben. Na kalmia mo el rela mo ash me Trinity silan shetan. Tracken. Pa tracken suko del ye ke me ritu chilash nge. Tracken sukuan pa anti-God. Me the false prophet pa anti-spirit. Na the peace pa anti-Christ. Na as satanic trinity siya belan pangalal shetan. Tracken suko, peace suko, na false prophet siya. Na katsifan na large, papa wenangon. Na vingat som riti saptamit ngan show me peace sukungan show false prophet sukungan. Itak yang they go straight into lake of fire. Na tracken sukungan show temporarily itak yang nage apis si magada reading. So when tukun yataw sin si Jesus le rule fellow le si pana le temporary release ya ki Satan len or final attack they show up and I the pange me o ye may nagading kalim ke wana kada kalim ke sapta si fostolo in che wo lo sheriti in che wo lo shelong
in she wolosha akosten na gaslan God. Obedience. Obedience kat matain in the kat matake in she wo kesben machi shel akalim yang na kada som na ge main she wo sing na ke mari chi penang ta na kat sham kun mari ching da kat sham kun flock Jesus la flock ko we met la inge da ke fos longo la akalim ye en ali she le bufen why do we inge shaume Srui na ke love lan a piece. Suko shane lulap. Srui ya tracken. Siya tracken pangan anti-God. Na me maluka siya ya the peace. Siya peace anti-Christ. Na me masi siya ya the false prophet anti-spirit. Elos ara lutlu elos ara akyohkye koshingan tako belching pangan Jesus the floko. We might planning the mitila floko pangan your show shetan. Itakyang na kaya peace. Itakyang naldaga rule. Kaya yatao shinshi. Now, alle arsh lutut kikiape. Ma yatao shinshi ngayon. It's not going to be literal. Mana me kadevak faga. Shal shina, pitche shina. Te ete shikyak. Ete literally shikyak yatao shinshi ngayon. Alle kalim ke fakyak shamonyak yok yatao shinshi ngayon. It's going to happen. In akketeyac ma fakyak confidential ma katil sang nasil Tokosrai David. Tukunya tao sinsingan esil pa fulfill tracken sukungan esho en wakinofon na ke taga langan wana ma academic ke fosigar tukan. Na meto ko renovation by fire siya aksasya siya pitel academic la talalingan. Na New Jerusalem, New Heaven. Na ngayon nagatash ke toto na ke me favela na ke ifen luotolu lala na New Heaven, New Earth sikya. Na vinkatliye na ke ma sham kanya nge. Sham kanya na ke oye ma Mwet te tu yak shangen ke ye korsengan by ekla welal Jesus Mwet tolungan ke marichinge. Vingatliye na ke tukun millennium singa na ke sha shima sham kanya ke Jesus nga na ke oye shima katamata na small ma pat singa na when na oye shima Jesus mo yak ke lenak tolunga kel ta mo yak ke tukun lenak tolunga manol farsh matal charmo wana fat ette sha paus ngon man kating kat kashi. It's not gonna be blood. Or me living water. Pangamas mga uminan from me ito la eternal life singe manafon na singe pabula na pa glory singe. Katfa kange manevin kater wishikyak ke kautakyak ke rapture singe. 7 years of tribulation singe takata nakatsiyang sin el chakulukna na siya el chakulukna na nge what tracken so nge what the peace the false prophet. Elo siya rule 7 years singe ne archmedikle mol na ke gospel ng Jesus Christ archmede tu yak som akos kikiaplan me Kosrae kashinge ko peace sugungan ko false prophet sugungan sang makia ki mutunfacl dal bawal dal akwak silan el chakuluklanangan na mitngan ba wi mol yak si makadal ridi fosina gawan koshinge elo sit wi mol yak singan mit matu yak line ito la finne en waki lowos pakpaklen ka lowos walos tupan ako pangan masingan ashken nan ka nagamol sila coming in angay ligina ka din som nagyayay korsingan may fokat te for lao yakingin na walal fungila chisya sila taga misya
ke mahluk larso kadi mutak yak singa rapture singa Sam kun yak kok me kok la utak yak singa ars enemies to the northern kingdom north mukewa ba Russia or shining and etaka cross Euphrates to kana Israel na Jerusalem in akyohkye na din kat ngan wanan mo panganan sa may usiak metlar talingan na ke 7 years of tribulation singan talindian na pala pang o ya sima keshi ben pak the nyoklan gat la si petaka kai final discipline 144,000 para ministry lalos a mission lalos a two witness Europe metaka from kun gospel lanlim ar pakanten metaka flok na ke akoklan gat ke ye question Again, non ka masikyak ingin na ke grace of dispensation jika tashkang kung for lao yak lalfung kung pingang part of the body of Christ church. Udak the church. Ka trampram gin kem tau ken fakya. Udak le 7 years of tribulation chingan kal alir trampram gin be akketeyac sapta ya. The gonna ke revelation sapta on kort na kising lalkur akalamiyak makayok nan no phone na yin agat liye. Jesus la follow. Metigila flok ng show track and sukungan tekyang nail. Totoo yang silpa from kunya get track and sukungan fulfill akitin bell na. La silpa tako in final attack. Tayo kanana lay we the rest of the nation. Masing silpa from kunya kok me kok silpa. Kok me kok singa from kin me da ka from kin Ezekiel. There's a big difference. Coming off from north, pasam from Kunyan. Me kokshima from Kunyak, me 2,000 years and final attack and every nation coming toward fairly any mountain. Aro, Magometa gonna get up the long old. Kalim the na Mwet ma Mushela ke long old and by the we Mwet tolan got a Christ, pacifying. En ali silubu venoi tu in kasaume, el shuo ki na ke love lan apis, as a ko shen la. El shukilia trakan, eling serpents ko in pel o met a sepang pang devil, ka Satan, el caprilia ke 1,000 ye. El buven che sisalana in love in apis, el lakilia, el silia tailantia sifil kiapo maton fellow, ne ke shafla 1,000 ye. Tukun mainge elefa talayak le kagatin pel pangan masingan. Ang ali tron pospos ay takyang na silo siya mata fe ko in orek nanan ko. Elo singe pa nganalo siya enwaki keshupenalos shulkakin ma playe siya chisya sil fakak. Oya pe kaslan God. Elostia we alu na sin ko so salalel so ko ko marshalla lal. Elostia pe we is akalan ko so ko fin moton cholos ko fin paulos. Elos molyak elos welal Christ lemi ke 1,000 ye. Met mi siya elostia molyak ne ke shafla 1,000 ye. Paing molyak si metlan met mi siya. Engan aulena in sewo elostia we molyak si met. Wangin kalan mi siya kluo na fellows. Elos famet tolan God elan Christ. Elos fawela lemi ke 1,000 ye. 1,000 ye singan katlie kalbunya ke fos na on korsne akalamiyak la literary shikya. Limit goes long lut mamo 1,000 singan pitchesin na mo. La physically the nige Mount of Olive. Shaw Satan itakyang na in opis singan la ruli. La ruli fella Jesus Christ himself. Jerusalem. Lara 1,000 siya. Righteousness, pangit Tokosrai siya may taka ke was. Ewangin ma
elia si besikyak. Eda ke si was lan LEUM GOD le ruli fell no fon ke tau fin yesi. Din lie na ke shelo shem wela matangen akademia ke lo shatuyak. Deis me akollah fakyak 7 years of tribulation chingan 666 nemposilal el chikuluklanan. I lost tuyak me akos na ke akoklan God. Met lalfing lalinga en wa ke los shigen kasho. Sang ngona los. Sang nuklalos. Elos mtain praising elos sum matatarolos. Pangay oye sa machiselle pel na kayo ko was michela. Lakam tel mi siya kung sum kulacnsap. Pangay main siya woma met ikash nga ui molyak siya. Molyak siya met nga. Na los na kayo wasyate. Elsum na kayo misyak luusing. Fakya kung siya fosalkus. Kung siya alkus akalimya. Me fosalkus akalimya. Tayo lo siya siyangin tot. Pangin mutawaek chingan. Taga na kayo literary context na na. Taga pa na kayo ye korsya ma akyohkye. Lo siya siyangin tot. If asum na kayo line fruishing. Lo siya siyangin tot. Lo siya for lalikila lalfungi. Elo siya moulkin la ma fok. Mwet akma siya, mwet Kosrae. Elo siya reki nut. Elo siya alu na ke marshalala. En mwet kikep na kayo wa enchilos palala siya furir ke silver siya pa misyak luo. Pangan like a fire siya ma. Siya Kosrae luka siya ya itakyang straight. A trakan ilsum na ke temporary setting siya na ke opis siya. Itakyang pel siya flail daga Shigelan or final effect ten wakil so itakyang nage lala fruishing. Nangakom pangamash magatash kamsing. Dispensation of grace sing. Managawagan na manas nage. Managawagan na manas nage. Machi fun night na manas nage pa iving kum til lalfung ila chijel de mija molyak yamaguluklo. But other than that, la kum Kosrae belegash, la kum merit kuluk belegash, you name it. La kum pushapas belegash, kikiyep, oye nukewa makumagtingani the blood of Jesus Christ is well enough. Inela makuluklan fellowship. Para pang dispensation of grace. Faith alone in Jesus Christ. Today is the day of salvation. Wangin sibegon sang shetan ng kiyape ko misam. Shetan il kiyap. Manakawa laro ilke mirrori kachilash. God Father, God Son, God Holy Spirit. Na ilkepe na sumarela. Trinity silaling. Elos itatari la elos somnaya. Elos itatari la. May unching katangyak letari. Efo, when Jesus rose from the dead on the third day. Ke Jesus molyak kelenakto lua. E kanaus na makuluklan fellow. Esla misha singe. Misha luo. For kya? By you putting your faith in him. Pangimasing. Kat arsking kenigin mol. Langkalang yokman kat pa fashing in. Pangipel si ma inin na kadin for lao yaking ina. Kaya kat for lao liam takya, kat matolan God. Lakum so mutakyak, ingena, mutakyak ket me rapture singe, kat aul, mouthpiece silan God ke wala nalal, ke matali singe, mula siya reflect, mana kay wain kasaw. Teni wainin siya pagkatash kenge. Temay akshak siya pagkatash kenge. Temay we show pagkatash kenge. Makadin ako lang no fun na matlash. Makan long Kosrae. This is our sector. KahsInKol lowos a week was online. Pelu in which inakkayagat na fun na nga. Nga na yo. Nga nesmag na gefloxing. Ka utakyak siya lan church nga ngayon na kya.
At kulo kaksakin kat ke kas mo mataga si pe akia plan lan kata. Wangin mic lan kat. Aqua kitari managa wai shikyak. Wana mashim lan. Wana soni la kalamia sumosla. Kat akalamia na jelson sumosla. Ai fa shikyak. Mga e shikyak. Literally 1,000 year. Jesus lam tafin fella rule. Kingdom of what? Righteousness. Akalamia kapapal. Tokosrai ke maswos. Keshi was. Como akalamia kata shikpiang na ke sheshi waslan kata Mwet. Los abusi me power ka. Abusi me kalalo sa islamalan Mwet. Tibange set apart lan kata. Kata ka kasha Mwet enena. Nakat lang siya Mwet nagawa. Min kata lang siya kat muli kat. Tigin, kung gulo malap ke mateng nguman, kada sum na kung naksa fila, nakat fa-fresh na mit na ke, lay sinay Mwe Read, gulo malap. Ale along sa kate lumo kate sila on sugungi fakat fast na mit. Gulo. Wala falun sugungi. Well, on sugungi sang tawala di silo ma. Gulo malap. Ne gachamram ki wangaya. It seems like it's so far away. Sai na kayo ba si kya kim dash nge. Na nakayo mit kulacnsap puyash kayo wa. Ma-fasheng na ingayin. Sugin wi tawala gospel singe ki metolong lal ko shima Great Commission singe back bangon got na ke fasing lal ko skin longol. Main si wo si bangan. In kashagat kayo wa nga fakin na kela. Ale me ashkal me ashkal me lena sinaki mai fataka ki kulacnsap lokom siya si pesi makadeligi ka tifin vela. Siya uskat me na ki kadin ora masi was morgan lang si insi pa si sel. Ali ba bangan mai ka on gosh Pangan. Ali with that being said manakalim si tarila pangan kata indictment lan gat na silos the metliki kat fast na meta nin akalim kata shikipuk singa mai ka
Pangasisin met pacl. Simit siya pacl be in Belalaysia. Ilmadin siya srikrik in Juda. Tokosrai len air. Ilalfungila en Juda epatatyang pe. Nagingani kinungay sima emo silta palyeki Tokosrai Israel. Siya ni Paing kisipe siya na kadel kalye mutsyara nanan ka siya was. Knowing fakaklal may kakalimi yok na la orfin shaklal nagipel fasyo. Nara finrak singe ora il semua buk singe takan la nagi sapta si falan ke sapta tolu ke emananan ke yagan Israel Juda. Na ke sapta kos nagilime ko siya metri Mwe Read singe sifil to lokyak Tokosrai o arsmisle. Nakataka nagi sapta on ko shit ko siya pamalutu chingap tachang nagi kasin sensen kakin kasin esifin siya. Kaya nga ko inge at hindi na kasi sifacing fak mo ora masi was moikin lang si inse pasisel. Kas na wo batakan siya ke sette ang na first nagalmi ko sa lipan elta ka yok na nagi casting indictment by the Lord. Indictment siya ana informal accusation siya la mwetsira la makuluk siya. Nara lemil pangun with law in literally long mile fact or in fact mo Kowos all siya pwedeng kawilan fela purong umanan kalan LEUM GOD osma si LEUM GOD nanan ka mitlalke ile shakak si kasin takak inline Israel na all masamsam kunyak nge elslakin bakit mo mountains na emerslakin finol nge skemot ko ke Moses el sham na sindalik tao sintolo si akollah el sham wangan PS system el rekmakin ekolan finola in longin kain eko haut pafakla ko sala siya pwedeng kawilan fela purong umanan kalan LEUM GOD na pange oye si makalimila mitlan God nge covenant people nge el challenge el talingin na tuyak anas ko finol tuyak inakalimila mga faka pa kasto la pange oye lowos makalimigim tawag yela oye si EPS kibelan LEUM chudas el wipena matamalutute kaya tolutava LEUM elotelosa ekatita siya flyer na frok manasish na kimalutut siyang nakumuyalo laniya shastle ke kakiwa nasle mangin ta kay nakna nakikat naki masima shamsham kundiak kay men masima yok masmanyak ma taka nasikne ba shamsham kundiak naki just righteousness lan med Israel ngi masima tafong lang pa attitude lalo sa naklalo sa depen na wo me action lalo siyem tan gata napanang shamsham kundiak mountains hills nga if was siluwa siya nga slagin mo inarin long ke accusation malral na sin met Israel nga nanan galan LEUM GOD line Israel o sin long LEUM GOD line Israel ke tuyak o LEUM GOD efak makum line Israel ke lelak finolo ay ngayon long makum fak o sala siya pwedeng kawilan fela purong umahin ayin kain fala na ke me inakalimila pangamalki amen ilki akalimila wangin na pagbe wo silalo singan fulla summa ko yamadet patiken inkain atresia metlalinga ilakalimye nakela metlak etsamata ko sa balak lan moabilta ako in relasius e me palem when nadat boy peor el tapuk na sil isamata sikyak ke Kowos fastiginian aktaktak akasiya na Gilgal isam may koswin aklin ma ngata ora in modi ko uslea
Na ito kaya rhetorical question nga. Inge na kelimye, what have I done? Sinsiyak singa David la siyak pag siya Samuel singa dito sa fasongolyo. Na David el fact kami ang hara. Yang akollah inge sinsiyak. Nara masinge taka nagkisinsiyak silang lemgat nga. Pa may taka nasindalik na din Israel nga. May crowns lowos nagki-complain lowos. May Kowos tu fe mo kaden sa fallen na siya scale. Nga uskos me ligyan itsyap. Uskos me utyak nagi promised land. Anagi nga kalimya. Fakana nakla siya ki muliyak lekot diki met ko sebenisya. Mangan siyafla na dari. Kakachak na shukia kinnim singi. Pangagta mama ta ko. Ka onga ye makatsunin mo ulas ma katpapal kaksakin. Mangan ta ka na siya ka din judba na nakyamen. Kaya mali reaching a kalimya el Michael Shamram kun naki exodus lalos naki slavery lalos finen ichaba masap may da kyang nasilo sa deltena akfalati deltena me akfalye nara ilkipe elosinetola ransom si rekle nasilos ki tasperia ki kaisitalik insewe munsi siya may del moswulash Kosrae nom silosa ki shain lama askek suda singa lufos fastol lufos itkor fas singa luan nga singa doluan meshik mangen na keshamanyak na ki belem ka pelek ma shamram kunyaka to ko pelek len mo elda ako naro na siwos me pelem ilera di ita 4 lakin si uyak di kinay curse yak eldal ki mamasikya ka na falen natin in akalimya na ki oyesing malem ka el eninain orek me el ki matngenaro na pa Michael de ko fakkas nge me nga usin na sinlem ka lan kasao ki nga ta ko inalo na sil ya nga usi kya force ma we medin me kisya furur na sil Loklenik Leviticus ka chamram kun pamaliban na lesama na lekyalim na kisya when panganoye madel try to make it right with God. Na Michael Julpe fact na silosin Esam gel Balak of Moab. Na ki kumkwen li ki oike klong lu fa song lakos na ki oye sima elkin kursiya ki al fula pleasure dala. Na sima elki akalim na silo siya pa taga ki Joshua tolu fa siya ki Mwe Israel ngilos fa Shasta infel Jordan na. Tong na kilento ka Joshua Mwe Israel na kewa. Elos tuya ke fastigien elos mtawinen shidim som na infel Jordan. Elos lo ko na klom nuk silos we at pan pelin som lalos ya. Nakil kiat panganan sima del som na ke first encampment lal tala. Nara toplal maika na silos la melos ka inara. Maika el sham na silos elosin forla. Elosin folokla na ke mold pa si was ma akkalemiyak ni sin met matalalo sa elosin takya. El ki akkalemila el te ana met kollalo saye ma me ana shepherd sa to ma el ki faking na selos mama eli ma kain spiral dala usin se uyim tan kata. Nara Sima siyak sin kada po kung ngayon should be si may kisya further no room kung ngayon should be si may kisya ke calf kung ngayon flok na ke Levitical system ma urik maganyagin sang orela atonement na ke in make it right may tahin may in kain may actual siyak le kaknas na siyak le may yes madal urik maganda ke calf nga ba dalawniya shakya paesang aton Kosrae maklukla dala ki yesi. El shuken al den aknas na sila. The system si mapangon ya gildal na keng pailo sin kain lekshin aloang na ki masiwas pay lan kata. E finne de kisekan la tausin rams ka menga de lucy finne usi na ki
first fruit kakanin mangan masil ketelin for lalikia pa makuluklalosa. Nara maikalakes makinilo loske attitude action lalosa. Fact na silos la. Elos yun na for laliki makuluklalos. Ngayon, mene mauna silos. Nara matolo il fact na silos. Act justly, pain kain, liyang matwiyalos nga, love mercy, kuminaralan commitment lom naki enanalan Mwet, walk humbly with God, nakom fellowship with Him in modesty without arrogance. When kikataka perorik malan kata, ashna sing silash, ashna oye silash mo, malash pa mange. Mange malan kata, malan Mweta. Na rin follow ko nang nasingkat malan kata, fingat na kay nakfashi malan kat, lay lang ako minitala. Mana utuf-tufsi pagadak fashilan kat. Pamlipan man kasha mga kan kasha kung kasha kat ki multi singa na pelang aflakon na room lamalap. Tingin kung gulo malap kaya akketeyac wo magataga shun kepelchinga mo pangan aksefian mantini ke shettean ar kepelchinga desum na ke ipse shaflangan na ke ngaisien me multi jetana ke tasran bui fakalon na shamshamin kalie. Ar fin kum ushi pelchilok pelfto shingan sum na ke tasnem tolunge nga fa shoot pelon to na ke fakalo finko. Farstamit bella malom farstamit. Bange Mutas Kosrae kulo malap ke aslum ne ke pelchinga fin bange kat flok ke tosta malutu chingan bangan kata ka lie lesinem tolungen when kat ke akketeyac la tikin treskel ke tostan summarize ye machi medan kadin summarize ye lie na ke mai shikya shin kat fakle ke mo kel moses summarize ye lie na ke ma shikya shin kat kalan kat fakle kel moses expectation ma katil mai shikya true Moses ito ka pa kaman dito chingan. May expect may shikyak may ket na din ka ngan true Moses pala sinim simit ngan aklo akketeyac na nakshe ke walela na ke shikyak ke mutawaek la. Mas ngan ito ka na ke conception na ke covenant ching kadin som connect la pieter taka yeme. What was his origin? El mutawaek yeme. So akketeyac na nakshe ke walela na ke shikya ke mutawaek la. Shafla fakla ingalim / ko lakat el inche woshum wana Mwet yok shbeche. Fakla ingalim lakat el inche woshum wana Mwet yok shbeche. Evingat ti masingan tanay alushin na pa kat ingalim kela. Mana yok shbeche bang uchot confidence when you prove we need to come to the throne of grace ke kain nanak me walal fungila katle akin chuye ka tigi ngamay pangan lesinem tolu mai sang akyohkye ka akfashi welu tu chingan finosh na action wash ye ka input na ke da flogon na pelo tigin Well,
Well, Golden Voice of Seattle. KahsInKol, katakan kita siya singe. Na Mr. Libanel, usiya ala kalem na siya starry lesson aims ma maluto singe taga inge sikat kinagawik ngayon. Napay na nga iplak kaya pa taga na kalimila sip tolu siya bakade. Finsak kun ke proy lash, the proy kun taga inta akonye lapon faya ke tasta ke KahsInKol. Nara anak ke lakalimyangan taga ini madal siya. Kung hindi nakilifti ka singalya, singanta na sistakluk. Pangan sapta si metliki, sapta longod si makatanta riti masap nga kaya. Na sapta singalya, singan pangan pang si ma talignin kat ngayon. Siyara ka na malentolu, srelusle, inkain, ot moton siya na taka na yamdan kat. Taka na yamdan kat, inkain long lamin na fact na delta katali sangeng. Rar, ing palal earthquake. Padang siya tayo musis na wasom. Nara coming to Sinai siya pa. Nakalimya kita kalalos na ke Rabuntin o Sinai ya. Ipsiyak luangan pa, los matsyole. Los matsyole singkat. Talik din kat ngayon. Pangtalik na atala. Na ipsiyak to luangan. Elevalok. Elevalok ana kay lakalimya. Mana kaywa. God shall come. Malutut siya ngayon taga na siya sila. God siya nga kung alo na siya ngayon. Make no mistake about it. Mwet nga dang ni mwet wiyom ma, shidelaurik ma. Ka mwet kol ma, arana lang sila kikalansap siya ngayon matifashkin geniklan ka ata. Mwen inland siya, mwet siya na mwet siya. Kumte kayo na ngayon parang arama ngayon. Parang si prain la siya katin kayo. Si Fena, utay la mga siwaspay. Naraman nak siya ngayon kalimila. Kat na matal siya ngayon. Ay nakifakla Mr. Lipa na lame kum orelen mo loma ersek na lang si kum. Napa na nga kumin na insipalakin kasos na rol. Mayan wangan siya oanail. Kat mo si fan na siya ka nanak na siya kimaklukla siya. Na make no mistake about it. Te kalme palaisin siya king ako min sumrek makuluk. May kilemel utakam tayo ko siya ng yemda leme El nanak manas na siya na lang convinso ni met sifil berek makuluk. Tawag ba belafok na yung klamalap. Tigin, tarileno. Kulomalap, Mutunfacl Mutal, akollah kulacnsap lash nga gaywa ke KahsInKol. Nga fa usut pela kung narasam from inkalia te pro inkalia. Ta pelching nga Srui malalap, kaksakin kat ke kas wala na masid batagay na kas makinye kat ke lash kaisi. Katliye ako mile sang na sintilin kat nga usyalos miligen each tulakon losyakin as a nation of priests. Akpok mile sang na sintalingan Israelites. Katliye na pa Israel ang natin kat nga laylos somligi ba akpok lalo. El nakmanas na sielos, it korpelit ngaw, 490 sing a significant nage maternity li, may kapash pa nage 7 years of tribulation sing. Kasi ben pa kung yoklam na sing tlin kat natin talik natal nga. Para yay kors nga si patako. Yay ngaw na fon na. Sikla tayo yawn ngulya. Yay ngaw sikat arskin martlon yawn ngulya. Yay ngaw. Kagatsum na ke kafa. In martlon kafa me
spring karash ke summer na ke fall huku crop pa siya lainin nanan ka siya na lainin nak kafay nak tak siya pat sano na kenem po siya ma tenele lu siya nga katashin martlon 69-70 week 70 weeks siya nga pa yay course of great tribulation great tribulation Bako to in lankat na sin dal iniringkat nga na sin Israel la si beflok na manas nakat sumriti in martlon Rome saptaya na kesingel siya na kesingel tolo elakalim nila fol elakalim nila kik na tingkat nga mul pangin bako to yok lankat na si kum na sin talik na talingan taga na get church na oya singa tagay nga na taga ke bako to grace langkalang yok lankat elnap nas na shish mas mga minan ek esmak na kaya pa tu isi epel tu isi ngan pakat na gun tawana po lila kalam nga today is the day of salvation katsum na ron God sang makuluk lasha na shil alal fungila la la kirmikat alal fungike the perfect lamb Jesus Christ agat kulo man lab kyartlan man nagawa tingin tres ka lata ka petigat ka nga walal akilin Mwet nga agat fasang pela na shil ti le kalya ke me proy from proy kay tingin tres kal bangan tingin magil langan kulo tingin Ewo. mona Mercury H premel ditia William mali to onsu kom sidal kine meta pa tala Ay, pas mosla ngamo Tanya Mikrai kay wo kaksakin lim kat ke mo large kulo ke kat kain civil akollah long gas mo lal kulo malap Procula Nathaniel ke wo kulo malap ke wo penasium ne Srui pale ke wo na siwos kat bless you kulo pe kat bless you Epinida Philip ke wo kaksakin lim kat Mwet ligiman na ke wo kulo Tope wupe ke wo kulo ke wo smitidiaru ke gas mo yok na nasin kat kulo Pat Sikra go kulo kaksakin kat ke mo large ke gas akketeyac kulo Pat and Ranger Jack Gibson kulo malap na si Wuske may cash up yok na share missing love them slide cashing na kulo malap ke cash up tigin bangan Slide lo man ba cash ang elakalim nga en. Klon jin gat ke damle lipan ale yok shibe. Kumle kulo ngate na malap kale wo ngate na me peskita kale unsu ko mare kishenri metni ma kimra de un chaga panang dinner pledge kid dana
Well, ay nakapakal. Mr. Liban. Una natin na best kit man marik kisyan niya banganan si Dalkin. Hello. Lumalap. At kaliye tayo mayuruman ngan pre kaliye. Tari maru ka lumalap tigin. Kaya ito yung kaliyan we as kin faklo malap na siyum. Look forward na session last kit asta nga week kung week lu tari katolo tari. Kumalara na due diligence luman. Okay fak kulo na siyum. Thank you man kenar. Anfak pagulon sin met as ma takang umne biang asam ke temple ke kapun malutu chimsing asam kun ke siya core and on course. Fas singalian fakla ya kos tieta la menu was tembalan ngan madal siya asin kowos. Siya utukot na siya was singat. Kos tiya malo was sifena malan gat. Na kat me mediator pe kat pa tafo la mga na sin matuya siya. Ara kulo malap ke o yan na kayo magom dutikat ke o yaka awi kom ke malutut siya uspen we in garangan niya siya ulaka. Pangamasiru ka mapensin me gusto ka din na kanikali ke proye fa kat fashadik at proye. Kulo tigin. Okay. Kulo malap na siyang katwa at masin kasaw. Ke matayang last na ke malutilo ke kasinge kat nga siya siyang ke mistalom kat nga siya siyang ke kasalom yoking an madalamin kolgat. Ke kataka ke siyang palasinge ka level singe Lela na siya kadin kaksakin ko mana kisam sifuk leme ko sa kalemi. Kadin tiyaman ka na kaksakin ko ke wala na lom ke mana ke wamrela na siya. Kadin sambe ke mamit pala lom maika ka finne ke makomikesta si John. Then kan matafin and pet mo shumon na sin kasi church inagagat nagawa nag-event si magat itala esikyak himenen ke rapture. Kat papatawasin ko siya nak mas kasyakat. Kasyakat ka din syukin genek magat kain akketeyac galim di ginang matwiya siya hindi sa fasyakin. Lama kong fact lang itakalan mo na domestic yak. Panagat nga siya syum, and gat fatululake, kat nga siya syum kumin kasyakat. Mayin katako, kadin flokke, tasta, evin alang silom. Intafo lang malutut siya on faya, in fall nagimam sa basta kaya. Kainim nanaknas, o kaya mga metalom na festa kayo, losyan fulwas kinutugin mo yung lom, ikom spegat le, na yun siya ulas, kaya nga nasun na we. Kainim kat papatamasin ko siya, kat fakulo malap kibun natin Jesus Christ. Amen.